Selamat Paskah madihita saluhuna. Hurian itu hata di pesta Paskah hari pedua honon. Naeng malam takas tapakilalahon balgani asini rohani debata ay marhite hamamate ni Jesus di porsan madosata. Ibana masikkat tatu hamateon asam malua hita. Laos marhite haheon ni Jesusi talu mahamatean talu dosa monang mahita maralohon saluhut portibion. Saluhut na dipatupa debata holan ala ni balgani asini rohana do ala ni naeng malam togu haporsiata tu ibana tapuji matuhata marhite edeno umur ono merasu tulu ayat sada dohot dua. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Haleluya. Di Tuhan debata ido hatuaon, dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Napa hehot Tuhan Yesus, ido napa hehot dohot hita sugot, ala ni Tuhan Yesus, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matot di perbadia turohanami, asatara puli situ turohanami marhite-hite haeon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gaddaha porsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot ami, na hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Ta puji Tuhata marite ede nomor 10 ayat sada. Tangiun hamuma pati ini debata sadarion, imana tersurat di 1 Korintus 15 ayat 50 lalu.
On pehamu akadong aku nahi naholongan. Marsi hohot jala sumuba-uba mahamu. Jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamu do. Dang magopo halajom muna di bagasan Tuhani. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulau nombar tupati mi. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 377 ayat sada. Tato potima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan para siroha nasumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadongolon roh tujolo ni habangsaon habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami masa ijot huarsahi hami homarhite pikiran dohot hata doho pambahenan nami narwai dan huaholangi hami ho sian nasaroha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami di baheni tamado rima sammu jala uhuamuanmu hami tuhamatian saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasaroha nami hasesan ni dosa nami saluhna. Saya urupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni gormu nabadiai ale Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Musat pe akadolok jalahu mutal akarobian. Alai yang go parasi ni rohaku naso tupa musat sian ho. Jala pada ni hadameoku naso tupa humordit.
Ninna Jehovah siasiho hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marite ede nomor 322 ayat sada. Hata ni debata turpu epistel di permingguan sedarion tersurat di Roma bidu onom mamukasian ayat 1:11 mersikat soring mahita majaha. Naso di boto hamu doon sude hita nasa naung terdidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian nado hita terdidi. Atong naung tertanum do di hita harap do ibana nanti te pandiriani tu bagasan hamatean asa marparange hita di bagasan ngulu naing baru songon Kristus naung sian akan naung mate inorhon ni hasangapon ni amana. Ayanggo nunga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibana suang songoni mahita nang taringot tu haheon. Ay taboto do nunga tersilang hadiriota na buruk rapon ibana asa pinasohot daging pardosaan asa unang behita mangadop di dosa. Aidung mate jolma yas do ibana sian dosa. Ay molona mate rap di parosai rohata rap mangulu mahita dohot ibana. Ay taboto do naso mate be Kristus dung mula mangulu sian namate dang dirajai hamate ini be ibana. Ay mate pe ibana sahali doi alai dosa ia mangulu nuain di debata doi. Sumatu simara jumihamu dirimuna songon nong mate di dosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Martua ma akan natumangion hata ni debata jalan piopsa. Amin. Tapuji Tuhata merite ede nomor 22 ayat sada do tolu.
Tah tidakon maha porsiatai, songon nahina tidakon ni dongata sa porseao di sadok pertibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na satudusan, nama do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imada di tubuhon ni si Maria, na gabe-gabe seton di parbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman silatus, nama umat terpajal di mana di hau pinar silang. Na tua tuba na toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul siamun di batar. Amanai pargogo na suatu dusani, disimai mana pai mamulak sogo tanoon, mangumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panak Kristen akan nabadia, do dia sesandi dosa, do dia hatai namando, mula mangulu sugut halak mate, do dia ngedua nasa sudah. Amin. Tabegima de puji-pujian sean punguan afiri di ultima anongan puji-pujian sean punguan perempuan.
Tapuji Tuhatar marite de nomor 55 doa ayat sada doa urutna lasta papungma kantong sada ado 1B. Dameni debata nasumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan si paluai. Amin. Hatani debata di parminggota pesta Paskah padua honon hujahami masian dua Musa bidu 14 mamuka senek 26 saat waik 30 sada tapi utihut mak. Dungi di dok Jehovah matu si Musa, patol-tol matangammu tu atas laut, asa sumuang aka aiki likup tu halak Misir, tuaka horetana do tuaka parsihudulna. Jadi di patol-tol si Musa matanganna tu atas laut, gabe sumuang malauti tu dalan nahian mareak torang ari, gabi maporus mahalak Misir
majupakon aiki gabe ditunggalikon Jahoba mahalak Misir tutonga-tonga ni laut. Ai sumuang ma aka aiki jala dilikupi aka hureta dot aka persihudul rodi sude parangan ni Raja Parao akan mangihuton nasida tu bagasan laut. Dangadong teba sian nasida nanggo sada. Alai anggo hala Israel mardalan di namahiyang di tonga-tonga ni lauti. Jala gabe dorpi di nasida aka aiki di siamun. Doho di sihabirang nasida. Asa di palua Jahoba di nasadari halak Israel sian tangan ni halak Misir. Gabe di dah halak Israel ma mate halak Misiri di topi lauti. Ayak na parpudi tolu pulusada. Jadi dung di dah halak Israel tangan na tibul nabi nahen ni Jahoba tu halak Misir. Gabe ma biar ma bangsoi mida Jahoba. Jala porsiana sida di Jahoba dohot di si Musa napo sonai ima sahatna hamuna manami inanami hita salhuna namar minggu di pesta Paskah pa 2 honon di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus hatan de bata nata begena kining omma Paskah ni pada Narobi. Nah di patupan de bata paluahon bangsa Israel siya Misir. Adorang so malua na sida nung nga di bay de batajo parjolo 10 akatula 10 akaparmaran tu bangso Misir. Ipe asaboy halak Israel keluar nak kita bege di trupuk tahun mamulus laut rara akan asa puluima melota jaha di 2 Musa bidu 12 aik gabi mudar akatohuk rongit rangkas gulomit bodil ni pinahan udah na bolas si hapor holom maripotipot ngenge na birong dohot hamamate ni buha baju manang anak sulung ni halak Mesir disadok tano Misiri alani dihita nuaing dinatapa pestau Paskah pa 2 honon na pinatupan itu hatta Yesus di padan baru nama naluhon hamatean marhite hite hahehionna. Jadi lanjutan ni nabi na ini debatado nakid di padan narubii na paluah bangsa Israel siya Misir ima Paskah na digonopi di padan baru hahehion itu hatta Yesus siya kamateani iman waing na tapes tahonon alani dihitan waing adong matolu naneng dohonon ni hatan de bata sadariotu hita parjolo naso tarpatupa jolma tarpatupa de batado napaduahon mangulah hita jolma alayang go jadina di de bata dan napatuluhon mangalion las niroha maka tidakon Kristus na hehei dingoluta aidang mungkin di rohani Raja Misir be boy bangsa Israeli keluar. Ainung nga siya sudah segi ditutup. Alai ba boy do haruar ima naso tarpatupa jolma boy tarpatupa de bata. Molo di dok Jahoba tu si Musa patol-tol tangammu namar lapatan asa mangula, asa karejo, asa dipasahat, asa dioloi si Musa hatan de bata. Dang asal di dok de bata itu si Musa patol-tol tangan minina.
Jadi lapatanyon nang tuhita molo dileo debata tuhita aka kesempatan aka tiki ikon tapakei alai sila lon debatado tuhitai. Taulay dengan anggo jadina di debatado. Di debatado anggo jadini. Saunari taida majolo dung di bolus bangsa Israel laut rara marlasin roha manasida malua. Saunari ahado laut rara natado di kita sinuain. Asa boita bolusi marhite-hite kakayon ni Yesus Kristus. Laut rara nuaing adong may kakain kanan kiri neraka. Ay dang adong taidan wengom manang nasungud dia be kiadan. Na di halomon debata di patu pazolma. Tabereng majo laut rara saunari marmacam. Aka kekerasan. Kekerasan sinuaing taida adong kekerasan verbal. Kekerasan kultural. Oma na mangaleo kata-kata termasuk dalam madokon aka kadrun, cewong, kampret. On muncul maksudnya di media sosial jala percakapan-percakapan di masyarakat. Ayak kalau rara doi. Adong do kekerasan struktural nuengon. Alani kebijakan politik jala tahilala doi manginona itu hita. Boy doi memicu ketimpangan sosial, ketimpangan ekonomi. Nama baik kita maol di keadaan harga na naik. Jadi kekerasan strukturalon boydon menguntungkan segelintir kelompok. Boydo sekelompok lasrohana adong COVID-10 siau. Alayung godang ma nagabe susah. Di kelompok strukturalon tidak menguatkan kekuasaan oligarki. Makelompokna. Jadi perlu dok dihahion ni Tuhanon kekerasan-kekerasanon akalau raraon ikut dohot kita berusaha pamagohon. Jala kekerasan na perpudi adong kekerasan langsung. Oma kekerasan fisik na taida songo dia dikeroyok si Ade Armando dosen niwi ima kekerasan langsung. Jadi efek sian merdomu matong kekerasan verbal dohot kekerasan struktural ba terjadi ma kekerasan langsung. Termasuk do tamu amanginang di pasidung di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus isi kematian. Ima jo secara umum taida, alayang do secara khusus nang didirita di pikiran ta sadiri sadiri. Gudang do aka laut rara di ate-ateta. Gudang contoh nih. Alai marhite hakeheon ni Tuhan Yesus on dohot mahita pai baruhon arong nadinggan arong transformasi alanido hakeheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namateon manaluhon dosai mabaren las ni roha jala mangaleon hiras ni roha di hita. Lau manguduti perdalan ningoluta
do pakirimota. Songo dia do hita. Carana mangalehon alus di hakekeon ni Kristuson maka tidak konon di ngolukta. Waduh carana. Songo dia do hapor seota tu Yesus Kristusi tapatari dahon siap pikiran perbuatan nyata siap kita. Arong do jolma mapatari dahon ni transformasi ni hayo ni di ngoluna marhite-hite ornamental. Jadi ornamentalon marhite-hite na girgiri bana mamasang aka hiasan-hiasan, aka tulisan-tulisan, aka simbol-simbol. Itu banda jojo tarong taida stiker di mobil na martulison I love Jesus, I am a Christian. Asa di bereng jolma na Kristen ibana. Alai sebaliknya olodo sogoro hani jolma alanion. Alana nang ditikini Tuhan Yesus pengadongi. Mengadong. Jaladong mana maka tidak kon hapor siaon nai naong hehe Kristus marhite hite ritual na seremonial. Jojo do tak begi adong pengurapan minyak, pengusiran setan, doa berantai, doa semalam suntuk, penumpangan tangan. Ditikini Tuhan Yesus pe adong don. Adong doi. Alai dipicang Tuhan Yesus deh. Menurut tadah di Matius 6 ayat sada saat ayat 8 di Matius 24. Adong do museha Kristenon hala Kristen maka tidak kon marhite-hite na verbal. Itu banda saya jojo tabege jolma mandokon puji Tuhan. Haleluya. Tuhan memberkati. Itu Tuhan berkati. Alai Tuhan Yesus pe dipicang don. Dak sudah mandok Tuhan Tuhan. Malua daun. Arong ma pakat tidak konon ni hahion ni Yesus o dingolutai mamarhite-hite na operasional. Mangulahon lomon rohande bata. Imanakin na niulahon ni si Musa patol-tol tangami diuloy bana. Ide banarok wata Yesus ise na mangulahon lomo ni rohana, ise na mangulahon lomo rohande bata, ide na ni guaran na akana konna. Perlu donian naopat nak keningani tabereng. Perlu donian dia ma nagumogo bayanota. Dang nagabe salah hita mabay gabar-gabar stiker do dia. Dang nagabe salah hita mandokon puji Tuhan, haleluya, Tuhan memberkati daw. Dang nagabe salah hita mabayan penumpangan tangan do nasing daw. Alai naing do sadala ni gabi tarida di operasional na di namangulahon. Unang dotong
dipakai horung salib, alai martokari. Di sini horung salibi, alai marsuali. Ay ornamental daw nakipaks alay, unang matong operasional na, bau nang atongi, marsuali. Dipakai stiker I love Jesus, alay mo mobil di mana? Zizak. Pokoknya mau dipotong jol mana, tor ilojong mana? Tang songonya to. Dang operasional mana kan? Jadi haheheon ni Tuhan ta Yesus dinata pestahun ni padua honon mangido asa operasional hatan debatai taulahon. Songon na didon debatatu si Musa. Aitik kilau mabola lau raraipe tong do parta debatatu si Musa dia 20 sada patol-tol tangan Musa. Indat tulaudi asa gabi darat duksana si dan sude patol-tol tangan Musa mardungu muse gabi lau ima trupuk tau. Jadi di sido haihionon asa tahangoluhon alani molo tahilala adong dihita berkat alai konang tanggung jawab. Ima operasional ni hataridani hahihion dihita. Molo tahilala do rupani hahipasoni songon berkat sileleon debata tu hita ikonarang lo tanggung jawab ta memelihara kesehatan ni. Memelihara hahipasoni. Arang do sadala do sileleon debata do tanggung jawab. Molo di leo debata di hita adong ulaon tanggung jawab ikut denggak kita mangulau-ulau non, unang marlomo-lomo mana, unang adong kesempatan di mana, adong tiki bana di mana tu akan asodinggan. Jadi asa sadalan berkat do tanggung jawab, berkat dan beban. Sadalan di hita. Molo di leo debata di hita kaya nakon. Molo di leo debata di hita ka rumah tangga na dinggan. Tanggung jawab ta pelihara. Bebat ta ikut terus manorus kita majaga hahulion ni rumah tangga, perjalanan ni rumah tangga. Imana tabereng songo dia do pakilalata dung di taluhon Yesus. Ido bana sebagian halak Kristen imana memahami teologi kemakmuran. Halak Kristen yang memahami teologi kemakmuran alani hakeheon ni Yesus Kristus on tangadong dinasida aka penderitaan aka parukilon aka kesedihan di ngoluna tangadong. Alai terus tu nasida bergembira. Teologi kesuksesan. Alanunga sukses Yesus manaluhon hamatean ikon sukses do ngoluta hapor seotenna. Tohomai. Alai dang nasongoni do pehita di hak Kristenon di hangoluta sigano pari. Ai di saat aka parukilon narotu hita di saat hita pas hatu tu debata di sido hita monang di sido kesuksesan ni. Alani dang gawe so perlu teologi kesuksesan on. Dang nagawe so adong pakilalata na bergembira na marah ni roha ala ni naung di bodut
hamateani sudena. Hehe Yesusi. Alai ba sambil mardalat kita di ngoluta si ganupari, sudah laut rara natahilala marsada-sada di pikirata, di rumah tanggata, di karejota, i sada bebadoi di hita asa tapasahat tutuhani. Di sido lapatan anak kening molo mangula hita alai jadina di debatado prinsipon ikodo adong di hita. Alana jolma godang dotong makilalahon guna sigano pari sabar ninna. Ai sabarop perong duaon ko sabar do iba di hakurangan. Iko sabar do iba nang di halobian. Dua cek kona dopat doi. Dada gabe kona dingga ma asa marasnya roha kita. Dao. Ay nang na kapalo kilo pa ikotong do kita marasnya roha. Ido hayon ni Tuhani. Ido hamunangan na benen Tuhani. Ido. Marhite-hite hatani Tuhanon. Di hita nuaing, di odol homa, di tekat toma, dangadong nang gosada pe tinggal di ate-ateta de pikirata, aka keraguan. Songon nak kening, di dok debata nang gosada, dangadong nasida mangonu. Halak misiri. Nanggo sada. Sudena sida manongnong di lauti. Jadi ope unang adong kesempatan sedikit pun di pikiran kita, di rohata, kesangsian, di panugunuguan ni debata, di hagogon ni debata di hita. Alana porsia mahita. Rasul Apostel Paulus idokdo di Efesus 20 lobi sian na pinangido ni roham leon ni debatado. Artina aha disi debata mangula adong do berkat na terselubung na buni. Nah, soa pala patar di pikirata di ateta. Di rohata. Ikon tusido hita marpos ni roha. Ikon tusido hita marpakirimon. Asa mangaleon makatidakon Kristus na hehei di ngoluta marhite-hite gogo dohot pakirimon siya Tuhani. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Muliate ma Tuhan di luaso hami pasangapoko memuji ho di pesta pasca paduahon boronginon. Alahu hilalahami do Tuhan. Malu hami. Dapota kami. Hanguluan. Persaulian. Hinatibul ni hamuliau mu di ngolu nami, di diri nami. Ido Tuhan nahu hamal teho kami di tikyon. Asimaroha male Tuhan, di namadalani ngolu nami. Toktong ma sinodang ni haheheomi, sinodang ni paskai. Na mangiring-iring ate-ate doho pikiran nami. Yang manangaha penahubulus sami, songo kuale Kristus na umarhamonangani, songoni mana kami, mona kami Tuhan, maralohon ragam niaka, laut rara, nahubulus sami, sa diri nami, sa lingkungan nami,
nang sian negara nami oppe. Muliate mali Tuhan nami diho. Asa tokto kami barani makatidakon. Urang sumurut haporsyaon nami. Dihangaluan nami si ganu pari. Maralupod dongan nami na soporsea di huali Jesus Kristus. Asa hami matutu songon sisiammo na makatidakon nunga heheho nunga ditaluhok ko hamateani. Songon edde puji-pujian nami ale Tuhan tari damay dingolu nami siganu pari. Dadahulan songon edde natabo begeo sabing edde. Alay naing doa ale Tuhan terwujud noni tari dai di diri nami, di rumah tangga nami, di parengaluan nami siganu pari. Asi maroha mali Tuhan, omatangi yang nami nahupasat tamion, marhite Yesus Kristus, Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita hut papungu piliata. Tatanya koma piliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang,
Hodo haroroan ni saluhur cileo-leo nadenggan, do nasa libasa na mauli utus. Hupasa tami masyana neleho mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabeop na husus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami, godang ni sileo mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, saya penorbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saud malo meneroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedaro kanguluat ciapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di parsahom madamena tu todim. Hami na marhubas salhuna di parmingota bornginoon. Pasato moliate ma di ita manginang. Horas mari hita selama paskama. Butima.